Kilagin ng ipahampo ng anak, ampo ng Banal Espiritu, Amen. kapatid, ang timong anak na, ning mo na induta mo, pakatipon tangin, iharap ng milagrosong larawan na, ban parangalantay at manalangin, para king anggang kailangan tamo. Uli na ningeta matampang anak, adon tapa mo, ing pakalulod, kapatawaran ng Diyos. Itamungan po, mapamakalulong ipa, Tinubod sinubod may may dibinong anak mo, banat po sana kami, kapamilatan ng kamatayan at pangasubling nebye, abandina na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan, king may labas sa panahon, kelingwan meeting matas sa dangalan. May kasala kami, karingkekeng kapatid, lepas tanganan da ka. Papamakalulungib pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak, king kasalanan mi, adan ming pakaluluan mo kami. May biyebe kesa nakapilan man, antimong tunay mong anak at tapat. Panalangin ning nobena, itamongan po, pakamalan ay hindu ning alangang sao. Manbat king krus, Jesus, binyan nakake kami, man maging hindumi, ikay maganakang dili, ing malugod dili, karing sablang hindu. Malugod mo kayong balikdan, ikaming kekang anak, ngening adan mi, ikekang sao, king hanggang kailangan mo. Lalong-lalo na. Lalong-lalo na yung pangatok ng pangakala diting virus at pangatuklas ng tunay epektibong panulo para kanini. Inyang at kapaketi, king yato, kaluguran na hindu, biran mong dinake ka, king kasakitan na ning kekang anak. Huling sikanan mong iba, king kekang kasalpantayanan, ampuang kapanaligan, king lugod ning ipa, ning Diyos. Tinggap mo yung kayang kabulyan, agyang emo atalos.
kami manating keng krus sampung kapagsubukan. Pamisan-misan may bugna keng misaldak at kapibabatan. Sa king pakamalan na Hindu, idake mo kami king maragol mong kasalpantayanan at kapaniligan king Diyos. Ipagalaka mo kay kaming alangpat na, ing lugod ning Diyos kay kami. King pakibatano nga ding panalangin mi, king bage anong makanan ulang lusok makakayap kay kami. Pasiknangan mula ring puso mi, banadalaming krus, antimoy divino ng anak mo. Sa mo king makatalus, king ninumang darake king krus ng Kristo, alang sala ing dumakaya naman, king pangasubi ng mebye. Lusok apakamala na Hindu, ning isipan mila rin kaya king pigagap, emo pabusan ing kalingwan ni, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo ka rin aliwa. Sopan mo kaming ayapusan laka. Kabang manalangin kami para ka rin kekeng kapagnasan at para ka rin kapagnasan da ring hanggang at suketi makipagnabena. Pagamwa mo mi keka kekeng Hindu, ing sapan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampong maging alo. Tinamulang kapanaligan ding kalulu, ading alang kapanintunan. Pamatulan mula ring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela. At ibalik mo king Diyos, at hanggang di napastangan kaya. Lusog pakamala na Hindu, sapan mo kaming manginlag, king kasalanan ami kawani kay kami. King ibang at siyabanwa, at king balang metong at metong kay kami. Kibit nung kapanaligan kay ka, bibili ming sarili mi, lalaming mantu ning mapandwalo mong Hindu. At panatag kaming manalig, king mayipaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, itamongan po, Hindu nga langanggang sao, pininira kang reyna ni kekeng pibale-bale, bendisyonan mula rin kekeng pamilya, king malusok mong lugod Hindu. Mananasanang insakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding yasawa. Ban kanita manatili lang tapat, king metong at metong kapilanman, at pigalugod la. Antimono makananing lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mula ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apinibala na karela ng Diyos. Ibera sanang parati karela, ingalimbawa na ning tunay biye Kristiyano. Sapan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, ban luguran dalat igalang, ampong pamintuan din karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala, ring kaya na kangini. Dinan mo kengang masabal, king dapat ming dikilan. Panggawan ming kekeng dake. Kanita maging santungan ning kapayapan, ing kaya kaming pibale-bale. Anti mo'y sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Iking kaya kaming uliran. Saupan mo kami, bandagulal doldo, ing tunay ming lugod, king Diyos, at karing paraming tao. Bankanita yung katuliran ng pong kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya ng ketawan. Amen. Kayaduanan king induning alanganggang sa Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinagding alang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. kay king induning alanganggang sa Ipanalangin mo kami. ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugodayin do, sa upan mo kami. Panmikatmon kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu, king lugod ng Kristo, karing anggang tao. Malugodayin do, sa upan mo kami. Banal doldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antimoy ka. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ban maging mamo kami at mapakumbabalog, antimoy kay kang anak, Jesus. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamakikaluguran mi king Diyos, kabang-kabak,
Pauli na ning kasalanan ay emi sinisyan. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ban paratiming pagdulapan, ing pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pangkumpisal. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ban atalos mi king Diyos, magsalitaya kaya kami, karing mga palyari king Biemi Aldoldo. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ban Aldoldo, manalangin kami, king mip ng lugod at kapanaligan, lalong-lala king oras ning tukso. Malugodayin do, sa upan mo kami. Banatalos ming ulaganing pamanyambaking Diyos sa beyabe, King Eucharistia. Malugodayin do, sa upan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampong karing para ming tao, kapamilataning maralas sa pamakinabang. Malugodayin do, sa upan mo kami. Banigalang milaring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karingaliwa. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ban napakilala ming dangala na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, kimipnong sipagan at kalausan alog. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ban patawaran mila, manibat karing puso mi, retang linapastangan kay kami. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ban nakilala ming dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atinamang mapeperwisyo karing aliwa. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ban gunyat kami, para king matulid, apami palagana, king pipandyana niting yato. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ban idake mila ring aliwa, king gelingan mi, para king kasablala na ning komunidad. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ban tanggapan ming kekeng katungkulan, king komunidad, king espiritu ning tapat, apamanyuyo. Malugodayin do, sa upan mo kami. Baning Banal Espiritu, tayranet, pasignangan ni Santo Papa Francisco, ding Obispo, ampong ding Pari. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ban may pagkaluban kaming dakala bokasyones, king pamagpari at biye religyoso. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ban nadalaming belwan at lugod kang Kristo, kretang e pamakibalo kaya. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ban king nanumang atutuklas dat, apapalto, kaya panding tao, balaming kilalanan, kinging Diyos, yang makiupaya kaya kami, ampon king sabla. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungog, king karinan, ning ibang at sibano. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ban kanita, matay kami at syuking kapayapan at pamakikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ban ni pamatulan kami king kamatayan, daring pakamalan mi king biye, paulining kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugodayin do, sa upan mo kami. Banding kapatad ming mayango na biye, agad na lang midakayanan, king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugodayin do, sa upan mo kami. Ngayon tahimik tamang manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itangan po, Banal Maria, sa upan mo kami, karing kekeng kailangan. Ipanalangin may kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kaya kami, ingala ng gamong sahop. Ginoo, Binyeme Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumawag kaya kami, king balang penandi. Ibihem mo kaya kami, ing grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Amen. Pamagtagwalaling itangan po, Birhen Mariang Kanistingisan, Induning Diyos at Induning Santa Iglesia, Indura ka naman alang hanggang sao. Ngayon may naknula king lugod kaya karing puso mi, tatagulaling ming sarili mi, king kalinisnisan mong puso. Ban kanita maging tapat mo kaming anak, ipanyawad mo kaming tunay kapanisyan para karing kasalanan mo. Ampong katapatan karing pangakong gewami, inyang may binyag kami. Tatagulaling milake ka, rin kaya kaming puso at kaisipan. Ban kanita, kapinanman, daptan ming kaburyaning ipang at sibanwa. Tatagulaling mikeka, ing biyemi. Banaluguran niyang lalo yung Diyos. At nibiyebe kami, para king sarili mi, para kang Kristo ang anak mo.
at banakit miyat si Juan karing paraming tao. Kapamilatan niting apakumbabaming dapat apamagtagulaning malaguday do ning nangangang sao. Ipangakoming uliranda ka king biyemi. Ikang ganap a Kristiyano. Bantanito king pamagtagulalang mikeka king biyat kamatayan. Kaya biming dibinong anak mo, manggaman kapilan. Amen. Amen. Kilagining ipa, ang poning anak, ang poning banal Espiritu. Amen. Amen. Induning Diyos, Induning Diyos, nanuing adwan ko. Mayap at magrasya nga abak po kaya kayungan. Kingaldoy ti pagmasusyantayan kapag gaganakan kang San Martin de Porres, religyoso. Pagyabi at ala po ka rin kaya katang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat dadi Jose Pepe Hison, Irene Punzalan, Christian Rona Gomez and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Mirna and Perdy Lising. Special intention, Olimpio Makabali and family, Vicky Makabali. Birthday Thanksgiving Daddy, Noel Navarro, Emmanuel Reyes, Winnie Gopez, Joel Manalang, Norminda Arceo. Orden Anniversary Father Carmelo Agustin, Healing Jing Esguera, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, at Anita Chente. Magkiabetan po king dalita pamukulat. Usal
Kilagin ng ipampo, ning anak ang po ni Banal Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugunan ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kekan timurin. mayapayabak kay kaingan po, Mayapayabak po among. pesta na po ngayon ng meto nga simpleng santo, San Martin de Porres. Nya batang nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapad pagsisyan, din kasalanan tamo, at anyaran ta pamilunos na kapatawaran ng Diyos. Igang papabal, king kalam ng kasalpantayanan, ban makatoki kami kang Kristo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Igang sasabing sukat ng pag-aralan niya masamas, at lograna kang lubusan ng ninumang bisang tuki kaya Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ikang mamatad king sala, asaslag karing taong banal, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. In Diyos sa maipain tutu, pakaluluhan na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangang Amen. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, tinaid ming nuan, a Martin de Porres, painturo, king alanganggang ligaya, kapamilataning meto nga biye, mitmong kapakumbaban. Atok yan misana, ing makapagmulalan ng halimbawa, king lugod, at may parangalan kaming kayabe na king kayarian karimbanon. Itiadon mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't, king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. E kayo mi kakautang kenuman, ing bukod mong utang nanyo, yapin ing lugod yu, king metong at metong. Ninuman ing malugod, king kalupa ng tao, may katupad ne, king batas. Ding kautusan, eka makipangalugod, eka makamate, eka manako, eka mangaibugan, detingan, at ding aliwa pa, mumulilangan, king metong mong kautusan. Luguran me ing para mong tao, antimo king sarili mo, ing lugod kapilan man, eya mamerwisyo king parang tao. Uli nito, ing lugod, ya ing pangatupad na ning kabilugan, abatas. Amano ning Ginoo, Salamat king Dios. mapalad siya ing taong mapamakalulu at mamaram karing mangailangan. Mapalad ya ing taong mapamakalulu at mamaram ka ring mangailangan. Mapalad siya ing taong gagalang king Ginoo, karing kautusan na matulang tutupad, ding anak na maging mayupayala kete sulip, minwanla kapilanman, ding keyang anak. Mapalad ya ing taong mapamakalulu at mamaram ka ring mangailangan. Uling ing sala sa slagyo, para karing taong banal, karing maganaka, mapaglunos at makatuliran. Mapalad siya ing taong mapamaram kwalto, at mga biyayan king pipawasana. Mapalad ya ing taong mapamakalulu at mamaram ka ring mangailangan. Makabuklat siya gamat at karing pakakalulu, mapanyapat siyang mayap, manatili kapilanman ing mayap ng pilubluban, maging mayupayaya at miparangalan. Mapalad ya ing taong mapamakalulu at mamaram ka ring mangailangan. Parangalan tayo po yung maya pabalita.
ibuklat mo ring puso mi, o Ginoo, ban makiramdam ka ring amano ning anak mo. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekon timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang sandukas. Ligaya keka, o Ginoo. King panahon na ito, milalula karakalding taong tutuki kang Jesus. Inarapan na lahat nga na, ning ninumang lalapit ka na ako. Ay malyaring alagad ko, nung may gitning kaluguran kesa ka na ako itatana at imana. Ing asawa na, ading kayang anak. Ding kapada ng lalaki at babay. At pati na yung mismong sarili na. Ingin namang ibisang mamusan king krus na at tuki ka na ako. Ay malyaring maging alagad ko. Nunging metong kaya kayo magplano yung patalakad tori. Ay pamuwari lukluk at balaka na yung gasto sana. Banabalo na nung managyula ring pera na bayang mayaring tori. Magkang mitalakad na ring pundasyon, dapat enaneman apayari. Kalyan jaring sablang manakit. Sabyanda, pigmula ning telakad ding taong iti, enaneman pala apayari. Kung ninong ari, ang makilaban king kalupa ng ari, inge palukluk at nisip. Nung di nga pulo ng 1,000 sundalos, agyura lang labanan, di nga dang pulong 1,000 sundalos ning kalabanan. At nung yenagyo, mitubod diyang peka katawana, kabang marayuya pa yung kalabana, ban makipagkasundo. Makanyan mo naman, ay madyaring maging alagad ko, ing ninuman, nung yan ay sakwiling sablang at sukaya. Ing mayab ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo, makiramdam tamo po king umilyo. Gandang morning po ulit. Good morning po, Among. Paano nga po ba tayo natututo? Ito ba'y sa pamagitan ng pakikinig o sa pamagitan ng nakikita? Isip-isip. At siyempre po, siguro pwede, both. Natututo tayo sa pagitan ng ating mga naririnig at natututo rin tayo sa pagitan ng ating nakikita. Kaya sa mga eskwelahan po, meron silang audio-visual aids. Sa pagtuturo sa mga eskwelahan, gamit ng mga guro ay yung pwedeng marinig at pwedeng makita. At hindi po ba yan ang ginamit na paraan ng Panginoon sa kanyang pagtuturo? He made use of audio-visual aids. Ang kanyang sinasabi at ang kanyang sarili bilang halimbawa ng kanyang sinasabi. Kasi kulang yung sinabi mo lang, kailangan ipakita mo rin. Alam niyo, nung nagka-interest ako sa swimming, libro lang, libro. Kasi noon, wala pa, ganun lang ang mga instructions eh. Kung minsan lalagyan ng picture. Pero pag nakasulat lang, tuturuan ka kung paano ka lumangoy. Sasabihin yung mga instructions. Kahit sinasabing instructions, parang ang hirap imaginein. Kasi kailangan mong i-visualize yung nakasulat. Kung ganong gaganunin mo yung pero pag nakadrawing, okay na. At least nakikita mo sa drawing, yung igagaya mo yung drawing. Pero mas matindi, mas magaling. Pag mismong gumagalaw na yung yung example. Pero mas matindi,
Kung nakikita mo na mismo sa harapan mo, nandun ang instructor mo at ipapakita sa iyo right there before you ang paggalaw, pagkilos ng mga kamay at saka ng mga paa. Pati na yung mga breathing, yan ganyan. Mas magiging madali. Actually po, kung minsan sa ating mga natututunan, hindi man kailangan magsalita yung nagtuturo, yung ating nakikita ang mas maraming malaking impluensya. Kaya nga po sa bahay, kung minsan, kung titignan mo yung kilos at galaw ng mga bata, minsan parang kilos ni nanay, kilos ni tatay. Kasi yung nakikitang galaw at kilos ng mga magulang nila, yun ang kanilang ginagaya. Kasi mas madaling gayahin pag nakikita mo. At parang ganun ang ginawa ng Panginoon. Para turuan tayo, hindi lang siya nakontento sa kanyang sinasabi. Ang kanyang sarili, ang halimbawa sa lahat ng kanyang tinuro. Kaya nasabi niya, ang sino mang gustong sumunod sa kanya, iwan ang lahat at salagang siya ang sundan. At sa pagsunod sa Panginoon, sabi niya, hindi karapat-dapat sa akin yung mas mahigit mahal niya yung sino man. At yun ipinakita ng Panginoon na sa kanyang sariling buhay, iniwanan si Mama Mary at dinedicate ang buhay sa kanyang misyon. At kung sasabihin natin pagpasan ng krus, siguro noon hindi naintindihan ng mga sinuturuan niya kung anong kahulugan ng krus. Hindi pa naman siya naipapako sa krus. It was just later on, nung siya mismo nagpapako sa krus, doon yung nakita ang kahulugan ng krus. At ito nga, ang pagpasan ng krus ay pagyakap sa anumang pwedeng ibunga ng tinatanggap na commitment or tungkulin o misyon. At ang Panginoon mismo, ayan, ultimo yung buhay niya ay inialay niya para sa kanyang niyakap na misyon na pinapagawa sa kanya ng Ama. Kaya ito po yung pwedeng sabihin natin kakaiba sa pagiging Kristiyano. Ang pagiging Kristiyano ay pagsunod hindi lang sa isang ideya, hindi lang sa isang filosofiya, hindi lang sa isang kultura, kundi ang Kristyanismo ay pagsunod sa isang tao, si Jesucristo, ang Panginoong Jesucristo. At kung mayroon po tayo talagang pinagpipilitang gawin bilang mga Kristiyano sa ating pagsunod sa Panginoon, ang ginagawa natin talaga ay ginagaya natin, pinaparisan natin sa ating buhay si Jesus. Sa tuwing nagnunubin na po tayo ng Our Lady Perpetual Help, lagi nating sinasabi yung isang panalangin doon yung tulad ni Maria, sana'y maging kawangis lalo tayo ni Jesus. Tulad ng mahal na Birhen, naway tayo'y maging tulad at kamukha ng Panginoon. At yun po yung ating parang goal, main goal as Christians, to become like Christ. Kaya po yung mga santo at santa, ngayon tulad ni San Martin de Porres, inilalagay natin yan kasi para sa atin, they live like Christ. At ang buo nila'y Christ-like sa kanilang kabanalan, sa kanilang kasimplihan. Nung senarista pa nga po ako itong ating santo ngayon, si San Martin de Porres, ang natandaan ko sa kanya may hawak na walis sa kanyang picture. At without reading his life, kung ano siya, sabi ko, kakaiba santo, may hawak na walis. Ibig sabihin siguro naglilinis ito. Naglilinis. At napakaliit na bagay ng paglilinis, hindi kasi sikat dyan. No? Hindi ka mapapansin dyan. Pero para sa kanya,
It is just by doing little things with love, parang ganyan, na maipakita natin ang tunay nating pagkatao. Hindi ka naman kailangan gumawa ng malalaking bagay to become great. By just doing little things with love, at real service, then may papakitang kadakilaan at kabanalan. Kaya yun po yung tingin kay Martin de Porres. Ultimo yung paglinis ng simbahan, paglinis ng kumbento. Napakalit na bagay. Pero ito'y pwede rin palang kilos ng kabanalan. At sa atin, yan po na. Sa anumang ginagawa natin, na gawin natin na may pagmamahal, kahit naglihugas na ng plato, naglilinis ng kwarto, na hindi ka nagmamaktol, hindi ka magdabog-dabog. Ito rin po ay Christ-like. Christ-like because you're doing things with love. At hindi rin madali kasi pwedeng mahirap din ang ginagawang yan. Yun nga, yung iba naiinis, ayaw na ginagawa. Meron pong akong kilala, di baling pinagugasan mo siya ng plato, na babae ito, pag mo lang daw siyang papagplantsahin. Ayaw nga yung namamlansya. Pero kung minsan po, mas magandang gawin nga yung ayaw mong gawin. Pilitan mo ang sarili mo para gawin yan sa mga mahal sa buhay, sa isa't isa. Maliit man yan, pero it becomes great. Dahil sa ginagawa yan out of love. Kaya yan po, sana naway tayo ganyan din sa ating bilang mga Kristiyano. Hindi man tayo mga santo't santa, pero sana'y sa ating kilos at galaw, ang ating kapwa ay makilala at mapansin si Kristo. And let us not forget that our main goal in life as Christians is to be Christ-like. Amen. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pinating mga kaibigan, ang ating sasagot sa bawat panalangin. Ginoo, gawan mo keng tunay mong alagad. Ginoo, gawan mo kayang tunay mong alagad. Para ka ring pamuntok ning iglesia, bit mong sayari sanang pusanan, ing sarili rang krus, ban maging uliran la, karing sablang talatuki ng Kristo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo kayang tunay mong alagad. Para ka ring sablaming kakaluguran at kamaganap, ipagkalug mo sa ingke kang grasya karela o Ginoo, at ilaganap busal da ing belwan at lugod kang Kristo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo kayang tunay mong alagad. Para ka ring sablang Kristiyano, ganakanda sana, king atin lang sapat apuhunan, aibat king binyag at karing sakramento, ban maging alagad ng Kristo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo kayang tunay mong alagad. Para kaya katangan makatipon keti, maging matatagta sana, king kaya katang katungkulang tuki kang Kristo, king belwan ay ing Ginoo ipagkalub na ing sablang kailangan tamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo kayang tunay mong alagad. Ngeni po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ginoo, iyang pangmikeka, ing kasaywan mi at lugod. Baligdan mo sanang mitmong ganaka, ing kapagnasan ming mamusan, karing kekeng krus, at tuki king anak mo. Itiyadon mi kapamilatan mo ring Kristong ginumi. Amen. Deta pong makasadyang mag-offer, talakad na lang. Magkiyabeta pong magkanta, king dalit para king pamagsadya karingayin.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sanang Ginoy ting dawon karinggamat mo, king kapuri at ikaligay ning kayang lagyo, king kakatamang kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, pamimiglalang, king kaya kang ganaka, pakiramdaman mo la rin kaya kaming panalangin, at ingatan mo kani. King sawag din kaya kang santo, makayang pangkesa ng matampang kasuywan, king kaya kang altar. Kaya damiking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginu, mantabi kaya kayo. At kaya kan timurin, Yat nayo rin puso yun. makayat nano king Gino, Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulin. Tunay pin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang karino ipa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Mi paligayin ka karing kaya kang santo, uling ing karelang ligaya, ing pangakorona ring kaya kang kalam. Kapamilatan ng makapasabaling biyera, ketiking yato, dinan mo kaming uliran. Kapamilatan ng kaya kang pamakiyag ugnayan karela, iyampang mo kaya kaming kaya kang pamakikaluguran. Kapamilatan ng karelang panalangin para king Santa Iglesia, dinan mo kaming siganan at kandungan. Iting maulang kapulungan, ding talapatutuke ka, agyaganda kaming sumulong king tagumpe, ban makapakirake king karelang kalam, ding alanggang ligaya. King kapamilatan ng Kristong ginumi. Ulinita ka bedi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit min kaya kang ligaya, alang toknang, naming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banalyaing Gino, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa ting yato king kaya kang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning Gino, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, malyar lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang lug, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi at pasalamat siya kaya ka. Pira sunet binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niyo itikongan at kananya. Itiing kanakong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pasalamat kay kap. At binyan ng kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niyo itikongan, minum ko kaniti. Itiing kalis ng kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kay kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Datan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyong inigaganakan niyo, oy pa, ing kamatayan at pamanyabina may biyan ng anak mo. Daram niya kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan. Naming pasalamatan kaya ka. Ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo bahan sumuyo kaya ka. Mapamabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misilusulo. King katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap yaking lugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo ading sablang pare. Kipumapi na napinan katahimikan ganakan talang ngayon sablang pakamalan tamong mayang obye. Ganak mo na naman, di kapatid ming pepainawan at manilayang sibling niya, at isablang mayang mo nabi, tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan.
Pakadulban mo kingan, gawan mo kingan karapat dapat magkamiking bilang angga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, tambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, kikikabaning panahon, puryenta kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tatu, kagawning banal Espiritu, pupuryenta kat parangalan, manggaman, king alangangga. Paminto king amayin tala pangabos at may buking banalan turu, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Igpami ayat banwa, misamban niya ilagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan niya yung loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ika kanan mi king aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ding salami kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga yamu kaya paisawol king tukso, nunay kapos mo kami, king sablang marok. Amen. Ikapos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, bang king kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at pinigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambeni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alanangga. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babihe ko kaya kayo. Mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo man tabiya sana kapilan man kaya kayo. At keka timurin. Di po may kakapatad, masyatangin yung pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibiye mo kaya kami ing kapayapan. Ngayong kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, nang tamang mayaos king hapunan ng kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapat igkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Siklaw tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapu talalingap ning talapagligtas. Esposo ning nuwana Birhen Maria. Kaya kaing Diyos penibalane ing anak ng bugtong. Kaya kay Maria binili na yung kapanaligana. Kambe mo'y Kristo, mi katawan niyang tao. Nuwana San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa. At tayran mo kami king daklat ning biye. Aduan mo para kay kami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan, pilubluban, at ipanlualo mo kami, karing sablang marok. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19, itamongan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ay pami. Lalapit kami keka, kaniting masipit, apamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan kaya kami, at may kamatena, karing dakal at tao. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mit mong lugod, at yatsyat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayawo nabi. Pagkalam mo kay kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyos kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay ning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Martin de Porres, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan Ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. O
Oy pani sa blangkas ngawan at pamamatula, mitipon kay ni Keti, anting kekang pamilya. Ban po rin ang lagyo mo, at parangalan ni San Martin de Porres. Kingay karisyang tinggap mi, akit mi sana, ing tanda at pangako ning kekang kaligtasan. King kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ipagkalawin lang kapenaban, kalin sa blang kapatabing pakamanan na mayamon na biye o ginu, ingalanggang sana sulag sa karelang. Ipainawalangan sana king kapayapan. Amen. Ing kaladwara, din kaladwaring sablang tapat, ame ko na kapamilatan ng pakalulunin ng Diyos, ipainano sa king kapayapan. Amen. Ligaya king ipa, king alap, at king banal espiritu. Ante mo siya dyaran ligay, bat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga yanasa. Tingginuman tabi kay kayo. At kaya kahante mo rin. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may ipahing tutuk, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Mayari ni kakatang kapag masusyan, o may taning luguran ng Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakat po salamat at maya po oras. Gandang araw, marami pong salamat. Pakamalan, kapatad, ing ginutamong Yesu Kristo, dakalya pa maglakbe kay kahabanan ng kayambiye. King kasuywana, may kikitya ka ring tao, may kiramdam, may naral karela, at sino pa na lang makakilala king lugod na nigpa para karela. Panayang maglakbe kaya abera. Kreting daratang aldo, ing Santo Papa Francisco, kukumbira na katamungan king awsandang Synod on Synodality. Agkat nakatamungan, pari at laiko, namikit at makiramdam kimbalang metong kay katamo. Ing Synod o Synodo, metong yang konseho ning banal at kapulungan, unu ka rin ding obispo abiabe dalang desisyonan ding maulagang bage king pisamban. Dapat iting Synod on Synodality, betong yung makapasubaling Synodo, pauli na ning ing Santo Papa, buri na king makiagumya ing mabilog a banal a kapulungan, ipay king obispo, hanggang na king tauling bininyagan, Katoliko yaman o ali. Makibat kaniting kayawsan, ing Archdiocese Tam, manibad king 17 ning Oktubre, hanggang na king tauli ng Paruminggo ning Pebrero banwang 2022, agkatana katamong maglakbe, abe-abe, tingatlong dake ning kakatamong Synod on Synodality, nausan tamong makiramdam. Makiramdam niya ing Archdiocese Tam, nung ka rin itamo ang timong metong balayan ning Diyos, gamitan tala ring kagiwan tamo king liwang kararaptanan. Ing mumunang dapat, agawan, miyaslagan, alben la ring video, agewada ring kakatamong piling grupo, ang makapatungkol king konsepto na ning synodality. Mipasiknangan, ing kadwan dapat, pamituki-tukire ring grupong mipapagsalita karing parokya, eskwela, aguman, at aliwapang institusyon nung ka rin ding volunteers or stewards
panimunande in family bayan amano o consultation para kay katamungan. Kaniting kaduang dake, miyabeya naman in pamangawa king meto nga Facebook show ng Archdiocese. Uno ka rin magipagsalita at makirandam ko kay kayo kabang ikugunam tamungan. Katataulian, kaniting tauling dapat makiyagom, kukumbiran milangan ding visual at music artist, balmidake karing talentura, dikil king pamanintindira, king synodality. Rening kay katamong programa, malyari lang miyakit, king kay katamong Archdiocese website, karen darat ang ayaldo. Kaluguran kong kapatid, kukumbiran da kayungan na makiyagom, pari at diakono, religyoso at religyosa, ating katungkulan kim parokya o laiko, kaya nakanman o makatwa, misasane king kasalpantayanan, katoliko o ali. Ing mabilog a Archdiocese ni San Fernando, makiramdamya karimbalang metong kekatam, abe-abe, agnanagnan, alang malalakwan king banal akapulong. Manano na sanang iting pamaglakbetam, mga pnuyang grasya, kabering pamikatagon, ipait, ibad king pamikit, pamakiramdam, at pamanalastas, king kapamilatana, ning pamanantabi, ning banal na Espiritu. Makatalakad kami harapan mo, o banal na Espiritu, abi-abi makatipon king lagyo, ikamong bukod, talatay, abayan mo kami, mamaleka ka rin puso ni. Amen. Itipuin kay kayong malukang kalasuyo, Florentino G. Navarez.